Алай йисан сентябрдин 28-даз ЦӀийи Макьарин школада хуьруьн тарихда гьатдай зурба вакъиа кьиле фена. И юкъуз хуьруьнвийри, школьникри Туркиядай атанвай 1877 лагьай йисарин бунтар себеб яз ватандин ерияр туна, гъурбатда цӀийи уьмуьр кутур ватанэгьлийрин невеяр еке хушвилелди кьабулна. Багьа мугьманар къаршиламишунин мярекатда муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибова ва Дагъустан Республикадин милли политикадин министр Энрик Муслимова иштиракна. Мярекат багьа мугьманар кьабулунилай башламиш хьана. Дагъустан тарцихъ галай район арадал атана 90 йис хьанва. Ва гьакӀни 2018 лагьай йис вири халкьарин винелу чӀаларин йис яз малумарнава. И кар себеб яз чаз мугьманвилиз атанва гъурбатда авай чи лезгияр, Турцияда яшамиш жезвай чи ватанэгьлияр. ТӀалабда къаршиламишун. Гьуьрметлу аялар, муаллимар, атанвай мугьманар! Къе чи ЦӀийи Макьарин школада шад межлис ава. СтӀал Сулейманан райондин 90 йис хьанва. И сувар чахъ галаз къейд авун патал чаз мугьман яз атанва СтӀал Сулейманан райондин администрациядин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудинович ва министр по национальной политике и делам религий Республики Дагестан Муслимов Энрик Селимович. Гаф гузва квез, гьуьрметлубур. Гьуьрметлу юлдашар, гьуьрметлу Макьарин, ЦӀийи Макьарин жемят, гьуьрметлу чи азиз тир мугьманар, азиз тир балаяр, Рамазан дах. Къе дугъриданни чи районда чӀехи лишанлу югъ я. 90 йис жезвай вахтунда чи райондиз мугьманар яз патарилай, гьа и патарилай, и Лезгистанда акъатнавай чӀехи бубайрин, ата-бубайрин хтулар, невеяр тир Рамазан дах кьиле аваз чӀехи са десте чи багърияр атанва, са ивидин инсанар атанва. Им чаз чӀехи сувар я, мугьман кьабулун, мугьман къаршиламишун чи халкьдиз хас хъсан лишанрикай са лишан я. И кардин, суварин гурлувал мад ада лишанлу ийизва, мадни дережа артухарзава, къенин мярекатдани, накьван мярекатда хьиз чи миллетрин арада авай алакъаяр хуьзвай, диндин месэлайрин гьакъиндай кӀвалах тухузвай министерстводин регьбер Энрик Селимович Муслимов, чи генерал, Дагъустанда виридалайни жегьил генерал атуни, и суварин дережа артухарзава. Чухсагъул, Энрик Селимович, квезни. Чаз лугьуз кӀанзава чи азиз тир багьа мугьманриз, куьн атуй, рагъ атуй, квез хвашкалди, азиз тир мугьманар. Има инал чи бицӀи аялри чпин гьунар къалурнава. Чи халкь гьунарлу, мягькем, дирибаш, уьтквем, лайихлувал къазанмишнавай, вири дуьньядиз чпин тӀвар, чи район, чи халкь раижнавай инсанрал девлетлу я. И чи бицӀи аяларни, са шакни алач, гележегдин чи Шарвилияр, Гьажи Давудар, чи бицӀи рушар, халисан Бикеяр, лезгивал, лезги вафалувал хуьзвай гьахьтин балаяр я, чаз абурун гележегдин уьмуьр гьахьтинди хьана кӀанзава. Заз чидай гьалда, гьабурун руьгьдани, гьабурун зигьиндани къенин мярекат амукьда. Вучиз лагьайтӀа маса уьлкведа 200 йис идалай вилик акъатна, жуьреба-жуьре тарихдин вакъиаяр себеб яз, гьана лезгивал хвена, чӀал хвена, чи адетар хвена, чахъ рикӀ куз, чӀалахъ рикӀ куз, чи адетрихъ рикӀ куз, лезгивал хуьз, гъурбатда хьана, има игитвал я. Куьн халисан игитар я. Туьркияда, Турцияда авазва са вад хуьр, гьана яшамиш жезва лезгияр. Исятда акьалтзавай несилдиз, гьайиф хьи, гзаф хуьрера чӀал чизмач. ЧӀал чириз кӀанзава, адетар чириз кӀанзава. Гьа себебни аваз атанвайди чи мугьманар. Къвез кӀанзавайбур гзаф ава. РикӀ ина ава, чеб гьана аватӀани. Чна ийизвай кӀвалахриз къимет гузва. Чна ийизвай кӀвалахрин тереф хуьзва. Чи лезгийрин чӀал хуьнин, лезгийрин адетар хуьнин. Гьабуруз гьа кӀвалахди ийизвай таъсирди чун гьейранарзава. Чаз аквазва хьи, абуру гьикӀ эгечӀзаватӀа жуван милливал хуьн патал, чнани гьабурулай чешне къачуна кӀанда. Чна 10 лагьай октябрдиз, квез чизва хьи, вири лезгияр авай чкайра тотальный диктант тухузва. Чпини Турцияда гьахьтин диктант тухуда лугьузва. Чи арада авай алакъаяр мадни мягькемарда лугьузва. Чпин фикир яз вад аял, гьана хъсан, чӀехи университет ава, гьаник кутада лугьузва. Яни жуьреба-жуьре алакъаяр хуьн патал чи Турцияда авай чи стхаяр гьазур я. Чна гьамиша лугьуда, гьамиша лугьузва, ша буюр жуван кӀвализ. Гьар са кӀвал, инал ацукьнавай чи райондин агьалияр хьайитӀани, вири Лезгистанда яшамиш жезвай хуьрер хьайитӀани, чавай гьакӀ лугьуз жеда, гьам куь кӀвал я. Гьар са кӀам, гьар са булах, гьам куь булах, гьам куь кӀамар я. И дагълар куьбур я, и гьуьлер куьбур я, яни чибур я, чи халкьдинбур я. Чна тафават ийизвач куь патал гьукуматда яшамиш жезватӀани. Чи гьукуматрин арадани хъсан алакъа ава Турциядинни Россиядин. Чи алакъаярни хъсан хьайила, и гьукуматрин алакъаярни мадни хъсан жеда. Сагърай чи азиз тир мугьманар. Сагърай куьн. Куьн гьамиша иниз къведай шадвилин ихьтин мярекатар хьуй. Заз и мумкинвилерикай менфят къачуна, Макьарин советдиз, иллаки и школадин коллективдиз чӀехи хъсан мярекат авунин гьакъиндай еке-еке чухсагъул лугьуз кӀанзава. Гьамиша ихьтин мярекатар я, акьалтзавай несилдиз дуьз тарс це, дуьз тербия це, лезгивал, милливал хуьх. Гьабурукай хъсан кьегьал рухваярни ва бикеяр, рушар арадал гъидай чи муаллимриз мадни чӀехи къуват гурай Аллагьди. Сагърай куьн. Гьуьрметлу Нариман Шамсудинович, гьуьрметлу мугьманар, Турциядай атанвай чи лезгияр, лезги чӀал хвена, лезгидал фикирзавай, гьуьрметлу школадин коллектив, агьалияр. Къенин мярекат и райондин 90 йис тамам жезвай йисуз тухузва. ГьакӀ хьайи вахтунда вири мярекатар цӀинин йисуз тухузвайбур, гьадаз талукьнавай, 90 йис хьуниз талукьнавай мярекатар я. ГьакӀ хьайи вахтунда за рикӀин сидкьидай чи министерстводин патай мубарак ийизва квез виридаз, чи райондиз, яшамиш жезвайбуруз, райондин кьил Нариман Шамсудиновичаз. Кьвед лагьайди, куьне чи районда тухузвай кӀвалах виридаз аквазва. Вири районрихъ чи лезги гекъигайла, и чи районда гузвай фикир и чирвилериз, школайриз ва чӀал хуьниз са райондани авач. Эгер муькуь районрани и чи райондал чешне къачуртӀа, чи лезгийрин гьалар лап хъсан жеда. Гьа и кӀвалахдайни чӀехи чухсагъул, вучиз лагьайтӀа за кӀвалахзавай министерствода гьа и кӀвалахни арадал атун алахъна кӀанзавай министерство я. Нариман Шамсудинович, чан сагъ хьуй. Ну, къенин мярекат вучиз и чи стхаяр Рамазан халу кьиле аваз, Осман стха, Яшар стха ва жегьиларни галаз атунин себеб и школадиз ам я хьи, абур чпин диб рахунрай я, и хуьре яшамиш жезвайбур рахунар я, гьакӀ вахтунда школаяр гзаф аватӀани, гьабуру и школа хкяна. Ибур чӀехи игитар я. Вучиз лагьайтӀа, эгер чна чи Дагъустанда килигайтӀа шегьерра яшамиш жезвайбур, са паяриз са паяри чпи кӀвале лезгидалди рахазвач, жегьилри лезги чӀал чизвач. 1880 лагьай йисуз ата-бубаяр Дагъустандай фена Турцияда, гьана чпиз кьвед лагьай кӀвал хьана, кьвед лагьай уьлкве хьана, чпин яшамиш хьана, икьван йисар, 150 йисалай алат хьана, гьабуру чи лезги чӀал хвена. Адалай гъейри къачуртӀа, гьабуру чпи лезги чӀал чпи аялризни чирун паталди чӀехи зегьмет чӀугваз. На райондин администрацияда чаз ацукьна суьгьбет ийидай вахтунда Нариман Шамсудинович хабар кьур квез вуч кӀанзава лагьайла, абуру лугьузва, чаз чна музей ийизва, авазва музей лезгийрин. Чаз кӀанзава гьана алухар, парталар, гьикӀ чна эцигна кӀанзаватӀа, чна гьихьтин чи ата-бубаяр гьикӀ алукӀзавайтӀа, гьабур чир хьун патал акьалтзавай несилдиз. Кьвед лагьайди, гьабуру лугьузва, гьа гьукуматдин кьиле авайбуру, гьа чеб яшамишзавай хуьруьн кьилери, шегьердин кьилери лап чӀехи уважение авалда чи чпихъ, лезгийрихъ. Вучиз лагьайтӀа, гьабуру и гзаф йисар яшамиш жез садрани кьил агъуз авунач, чеб игитар хьиз тухузва. ГьакӀ вахтунда квез, Рамазан халу, куь делегациядиз лап чӀехи чухсагъул, куьн низ атуна. Кьвед лагьайди, куьне жегьилар гъуна. Имани 2017 лагьай йисуз чна тухудай вахтунда чи министерстводи гьахьтин форум, маса уьлквейра авай инсанриз эверна чи Дагъустанда экъечӀнавай, гьабуру лагьана, мад форум куьне авуртӀа хъсан я лезгийрин, лезгийрин ва жегьилрин форум. ГьакӀ вахтунда чна има и форум авунвай жегьилрин, жегьил дагъустанвийрин, Дагъустанда экъечӀна маса уьлквейра яшамишзавай, 20 уьлкведай атанвай 67 кас. Гьабурукай са Турциядай муьжуьд лезги хьана, кьиле Рамазан халу аваз. Накь чна суал гайила ингье жегьил гадайриз, абуруз лезги чӀал чизвач, вучиз лагьайтӀа дидеярни лезгияр хьанач, ахпа эвленмишай папар лезгияр туш. Но гьакӀ ятӀани чеб низ къвез кӀанзава чпи рикӀе гьисс аваз, атана хабар кьур квез бегенмиш кьуна хьанани лезги чил лагьайла, Мустафади лагьана, эхь лагьана, чун фена килигдай вахтунда зи вилериз накъвар акъатзавай лагьана. Има чӀехи къимет я, им чӀехи нетижа я, гьабур иниз атуна, хъфин, хъфейла абурун арадал вуч амукьзаватӀа, вучиз лагьайтӀа гьабурун рикӀер чи рикӀерихъ галаз сад я. Им чӀехи кӀвалах я, чна ихьтин мярекатар тухун и чи республикадин кьиле, вири уьлквейра эверна давамар хъийида. Квез мад сефер чухсагъул, иниз атуна, и чахъ галаз и столдихъ ацукьна. Сагърай. Инал музейдиз герек шейэр ава. Чнани са гъвечӀи ядигар яз чи халкьдин патай, чи агьалийрин патай, им чи лезгийрин сенят я, чи уьмуьр я. Гьана пуд центр ава культурадин Турцияда. Гьабуру чпин арада алакъаярни хуьзва центрайри. И пуд центрдин регьберарни инал ала. ЧӀехиди язва Рамазан дах, ихтияр це чи халкьдин патай, чи рикӀ алай, амма ихьтин алат, Рамазан дах, квев агакьарда. Сагъ. Идахъ галаз сад хьиз чи ихьтин сенятар квез чизва, тапракар квез чизва, ибур чи дишегьлийри ийизвайди я, гъилелди ийизвайбур я. Ихтияр це имани агакьарда квев. Ва инал Испикрин чепедикай, кьарадикай ийизвай ихьтин хъенчӀин къапар, ибур са шумуд абур ава, центрдиз агакьардайбур, абур атура. Ибурни квез, Рамазан дах. Чухсагъул. Да. Чун вердиш я чӀехибуруз, абуру чпини Рамазан, чпини чӀехибуруз дах лугьуда. Накь Сажидин муаллим лагьана, Сажидин дах лугьузва. Чнани чӀехиди я, яшни чӀехиди я. Вири кӀвалахризни чна чешне къачуна кӀанзавай инсан я, чнани Рамазан дах лугьузва куьн. Дуьз гъавурда кьун тӀалаб. Сагърай, Рамазан дах. Ибур квез. Гила чна Туьркиядин Бурса шегьердай мугьман яз гъурбатдай хтанвай хуьруьнвийриз гаф гуда. Гаф куьз я, гьуьрметлубур. Эссаламу алейкум, жуван лезги стхаяр, вахар, балаяр. Чун Нариман стхади лагьайвал, инлай са 141 йис вилик ина фенвай ата-бубайрин хтулар я чун, невеяр я. Пара шад я куь арада ава чун, Эльвин стхади, Нариман стхади чун эверна, давет авуна, куьнени са ихьтин чаз межлис авуна, квехъ галаз таниш хьана, чун пара шад хьана. Аллагьди куьн хуьрай, иншаллагь, бахтлу хьурай, балайрин рехъ гьамиша ачух авурай, сагърай куьн, сагърай лезгияр. И сувар тебрик авун патал чна гаф гузва ЦӀийи Макьарин хуьруьн администрациядин кьил Казиагьмедов Асамудин Алиевичаз. Гьуьрметлу ЦӀийи Макьарин жемят, аялар, школадин коллектив, атанвай мугьманар, республикадай атанвай чи министр Эрик Селимович, чӀехиди райондин Нариман Шамсудинович, заз инал вуч лугьуз кӀанзава, хъсан гафар вирида лагьанва, куьне багъишламиша, кифаят авачиз. Чи Макьарин хуьр Рамазан дах, и Нариман Шамсудинович лагьайвал, гила дах лугьуз рахаз куь чӀехибур хьиз жезва. Чухсагъул ихьтин организованный къайдада гьана ийиз тун зарафат туш исятда чи девирда. Макьарин хуьр хьанвайди я, 60 лагьай йисалай арадиз атанвай хуьр я им, дагъдин хуьре, и РикӀи дере авайди я Макьарин вини дагъда, гьа РикӀи дереда авайди я Рухунар, Ичинар, КуркӀурар, Макьар, ирид хуьр. Гьабур переселять хьана арадал атанвай хуьр я. И хуьруьн къене исятда авазва 5000 касдин инсанар, 1200 кӀвал. И хуьруьн къене исятда общая школа, 500-дал вини 600-дал аялар ава. И хуьруьн къене исятда къенин къалди зун шагьид я, инал шагьидар алазвал, вири гъил-гъил кьуна сад хьиз, вири туп хьана, ихьтин гьуьрмет арада аваз хьанвай хуьр я. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Заз чиз, чухсагъул квез мад атанвайни, и заз предложение са гъвечӀи, за кьил кутадай кӀвалахдик, чи традициярни язва, чи гьукуматдин ва побратимар лагьана, побратимар я хуьр хьана кӀанда, я шегьер хьана кӀанда, Аллагьди гурай чаз, Аллагьди умуд кваз, за зегьмет чӀугвадай кӀвалахдал, чнани ина са гъвечӀи делегация, чи лезги стхаяр, достойный инсанар, гьанизни къведа чун, исятда возможностар авазва, гьа кӀвалахни чна давам хъийида. Заз вуч лугьуз кӀанзава? Заз чиз, зун гзаф шад хьана исятда куь инал выступать хьайи лезги чӀалал. Лезги чӀал чи районда хьиз санани исятда вилик кутазвай туш. И за умуд ийизва чи лезги стхайри гьа ихьтин гьуьрмет арада хьайила, маса районрани, гьа Турцияда авай лезгийрини чи лезги чӀал вилик кутуна, чи лезги чӀал, лезги халкь вилик фида лагьана. Сагърай, чухсагъул квез, зегьмет чӀугуна гьана инсанвай. Чан сагъ хьуй куь виридан. Сагъ хьурай, мубарак хьурай. СтӀал Сулейманан район гзаф тӀвар-ван авай алимрин, шаиррин, писателрин, манидаррин макан я. Гьа иниз килигна, къе чи аялри юбилейдиз талукьарнавай мярекат гьазурнава. ТӀалабда къаршиламишун. Маса уьлквеяр гуьзел я жеди, амма зи хуьр, зи район виридалай рикӀиз чими багьади. Ватан я чи бубайрилай амайди чаз аманат. Ватандин намус тахьай касдин руьгь жез саламат. Зи азиз район, масан я вун заз, гьавиляй хурал хкажда за саз. Мани лугьуз асретдай ави, вун зи гуьгьуьл я, гьавани я зи. Шаирар авай сан гуз тежер, алимар авай тарал кьван пешер, арифдарарни авазва вакъбур, зи хайи район, къени хьуй ви къул. ЦӀекӀуьд вилин муьгъ, Ричалдин булах, дагълар ава вахъ ийидай дамах. Тариф ава ви шаксуз, гьелбетда, гьам, гьелбетда, ва гьамни зегьметда. Къизилдикай зар авай, Сулейманан тӀвар алай, Кьурагь чуьле, вацӀарин юкьва авай камарин. КӀанда заз дагъни аран, хайи хуьр, хайи ватан, хайи чил, кӀанда масан, кӀанда масан. Лезгистанда Макьар къе ви тӀвар ава, вун хьтин хуьр, лагь кван, гьина мад ава. Гьар са югъ ви хьурай сувар. ЦӀийи Макьар, ЦӀийи Макьар. Нубатдин гаф гузва чи лезги чӀалакай малуматар лугьун патал чи школадин завуч, лезги чӀаларин муаллим Идрисов Рамиз Мусаевичаз. Гьуьрметлу мугьманар, чи бубайриз, бубайрилай атанвай адет яз, ихтияр це чи виридан патай квез салам алейк, хош гелди лугьун. Пара шад я куь хайи ватандиз атунал, куь чаз мугьман хьунал. Квез баркалла, 150 йис идалай вилик хьаниз фена, къени лезги адетар хуьзвай, лезги эдебият, меденият хуьзвай. Аферин. Са шакни алач, идалай кьулухъни Туркияда ва куь авай гьар са хуьре-шегьерда чи чӀал амукьдайдал са шакни алач. Чухсагъул. Гила куь ихтиярдалди заз чи къадим чӀалакай са гъвечӀи хьтин малуматар лугьуз кӀанзава. Алай чи чӀал Кавказдин чӀаларин хизандик акатзава, Дагъустандин чӀаларин группадик, лезги чӀаларин подгруппадик. Дагъустандин чӀалар 26 ава. Гьабурукай 22 Дагъустанда ва кьуд чӀал Азербайжан пата. Лезги чӀалан подгруппадик 10 чӀал акатзава. Алимри лугьузвайвал, и 10 чӀалан бинеда къадим са чӀал тир авайди. Ахпа тарихдин къене абур дегиш хьана, 10 чӀал арадал атана. Лезги чӀалаз мукьва чӀалар ахтармишай вахтунда виридалайни мукьва чаз агъул ва табасаран чӀалар я. Лезги чӀалакай сифте малуматар чаз Пётр Карлович Услара «Куьредин чӀал» тӀвар алаз ктабда 1867, 1871 лагьай йисара кхьена, 1896 лагьай йисуз Тифлисда чапдай акъат хьана. И ктабдин бинеда 1500-ахъ агакьна лезги гафар, урус чӀалаз таржума авуна, лезги махар, мисалар, лезги фонетика, сесерин состав, гьахьтинбур хьана. Пётр Карлович Усларалай гуьгъуьниз Лев Иванович Жиркова лезги чӀалан сад лагьай грамматика кхьена. И тӀвар кьур алимрилай гъейри чи чӀалаз фикир гайи мад алимар ава, къени къенин юкъузни чӀал ахтармишзава, чӀал вилик тухузва. Кьилди къачуртӀа, Мегьамед Мегьамедович Гьажиеван тӀвар кьаз кӀанзава. И касди сифте яз лезги школаяр патал, аялар патал учебникар теснифна, учебникар кхьена. Сифте яз лезги-урус чӀалан ва урус-лезги чӀалан словарар кхьена, чи чӀалан морфология ахтармишна, еке тир вичин пай кутуна. Адалай алава яз заз мад чи алимрин тӀварар кьаз кӀанзава, чӀалаз фикир гузвай Букар Талибов, фикир гайи Букар Талибов, Гьамидуллагь Мугьаммедов, Унейзат Мейланова, Нариман Абдулмуталибов ва мад са кьадар, Рамалданов, Гуьлмагомедов, чи Гайдаров Ражидин Даятович, чи чӀалаз рахана хьайитӀа, еке къуват авайди, чи чӀалаз еке алакьунар авайди чи шаирри тестикьарна. Гуьзел гьиссер, гуьзел тӀебиатдин рангар, фикирар ачухдаказ чи чӀалалди лугьуз жезвайди Етим Эмина иллаки тестикьарна. Чи чӀал еке тир чаз амай аманат я бубайрилай. Ам чна хвена кӀанда, ам чна чирна кӀанда, чӀал чи вири, чи девлет я. Ватан мани тамамарда ругуд лагьай классдин ученица Шабанова Маидади. Рухунрин хуьруькай, анай акъатнавай алимрикай ва абурун яратмишунрикай, кьилди къачуртӀа, Рухун Алидикай суьгьбетда чи зегьметдин ветеран, лайихлу муаллим Гьажибов Мирзе. Чи районда лезги чӀал амай районриз килигай вахтунда хъсандиз хуьзва ва адаз еке итиж гузва. И кар Нариман Шамсудиновича гъиле кьуна давамарзава. Гьа кардай адаз чухсагъул чна малумарзава. Лезги халкь къадимлу халкь я. Адан бине Кавказдин Албаниядихъ галаз алакъалу я. Кавказдин Албанияда гьукуматда 26 тайифа ава, тайифаяр. Абурукай виридалайни чӀехи тайифа лезгияр тир. Амма и гьукумат Кавказдин Албания Тар-марна арабри. За упрекать ийизвач кӀвалах, но тар-марна. Письменностьни квадарна. Кхьенвай ктабарни квадарна, са затӀни тунач. Гена чаз михьи тир Къуръан гъилев гана ва гьадал алакъун теклифна. И кар хъсан хьана, анжах Кавказский Албандин гьукумат чилин винелай терг авун, гьелбетда, чи халкьдиз еке зиян хьана. Лезги халкьди уьмуьрда гьарфар, графика жуьреба-жуьре хьана. Имни чи халкьдин уьмуьрдиз еке кьетӀенвал, яни таъсирна. Хъсан патахъай ва чӀуру патахъай. Сифтедай Кавказский Албандин чӀал амачир кьван, чна ишлемишзавай араб графика, аджам. Эгер гьа графика исятда амай тиртӀа, чун Востокдихъ галаз лап регьятаказ алакъаяр хуьн четин, регьят жедай. Гьа графикани чахъ тунач. Вучиз ятӀани 28 лагьай йисуз а графика дегишарна латин графика. Латин чи диде-бубайри гьа йисара латин графика тир. Латин графикадилай алатна гьам тунач, гьам тунайтӀа хъсан, амай чӀалар кӀелиз жедай. Ахпа чаз кириллица гъана ва гьа кириллицадин бинедаллаз исятдани чна гьа чи чӀал вилик тухузва. Чи лезги халкь къадимлу халкь лагьанай за, и кар чаз и цларал акӀурнавай шикилрай аквазва. Чи халкьдин арадай зурба кьегьал рухваяр акъатнава. Абуру чи халкь машгьур ийизва неинки са чи районда ва Дагъустанда, ва гьакӀни амай къецепатан уьлквейрани. Къецепатан уьлквейри лезгийриз еке фикир гайи миллетрикай сад араб халкь я. Ичинрин хуьруьн имам Ариф Рустамова Ас-Салам газетдиз са гъвечӀи макъала кьунва. Гьана вуч Меккеда авайла, Меккеда авайла вичи фенвайди ругуд мертебадин кӀвалериз, ктабханадиз. Гьана гьадан, гьа ктабханадин чӀехидавай вичи тӀалабналда Ибн Касиран томар кхьенва. Ибн Касиран тӀвар сифте яз Алкьвадар Гьасан эфендиди вичин ктабра тӀвар кьунва, гьадан ктабран мисаларни гъанва. Вот гьабурухъ галаз таниш хьайила, 21 томдихъ галаз вич таниш хьайила, вичиз жагъанвайди арабри гьикӀ терминатӀа Кавказский Албанияда лугьудай, ва гьана гегьеншдаказ кхьенва, гегьеншдаказ кхьенва лезгияр гьихьтин халкь ятӀа. Лезгияр къадимлу замандилай Балканрал акьахиз, чамарар чукуриз, Грузиядиз физ, гьанай гуржи таватар чуьнуьхиз, ихьтин викӀегь халкь яз ганва. Амай чи къуншиярни лагьанва, табасаранарни ганва, ну, хейлин материал ава, ина чаз аквазвайвал, лезги чӀалаз неинки чи Дагъустанда, гьакӀ маса восточный гьукуматрини, мусурман гьукуматрини еке фикир гузва. Хтанвай мугьманрикай, мугьманар, бязибур, абур чи Дагъустандин литературадин классик, гуьрчег хатӀ авай мусурман кас, Ярагъ Мегьамеда еке къимет ганвай Рухун Алидикай кьве гаф талгьана жедач. Рухун Алидин яратмишунар, ибур гьакъикъатда Кьуьчхуьр Саидан девирдихъ галаз алакъалу я. Ва ятӀани Кьуьчхуьр Саидан яратмишунра фольклордин элементар гзаф гьалтзава. Рухун Алидин яратмишунра фольклордин элементар гьалтзавач. Ам михьиз реализмдин къайдада элячӀнавайди чаз малум жезва. Рухва Али сифте арадиз хкайди, чухсагъул, вичиз рагьмет гурай, СтӀал, Агъа СтӀалви Гъалиб Мухидинович Садикъи я. Зун 70 лагьай йисуз университетда кӀелдайла, ада заз я рухун я лугьуз эвердай. Ва гьада заз сифте яз Рухун Алидин «ВакӀан хва», «Гур хва, гур», «Марал» шиирар кӀелна. Ва 70 лагьай йисаралай башламишна Гъалиб Садикъиди Рухун Алидин яратмишунар арадиз хкана. Им еке адан зегьмет я, вичиз чухсагъул. ГьакӀни макъалада чи адаз лезгийриз хас тир партал къалурнава ва са шикилни янава, герекзавай ксаривай а «Салам» газет къачуна кӀелайтӀа жеда. Заз лугьуз кӀанзава, лезги халкь гьукумат хьайи халкь я, анжах гила ам гъвечӀи миллетрик акатнава. ЯтӀани чна чи чӀал гележегда хуьда лагьана гаф гузва. А чӀалал зегьмет чӀугвазвай ксариз вирибуруз чухсагъул, чан сагърай чпин. Амай миллетрихъ хьиз лезгийрихъни чпин тарих, меденият, адетар ава. Адетар арадай амукьун патал чна абур мукьвал-мукьвал рикӀел хкизва ва аялриз чирзава. Исятда чна куь фикирдиз виридалайни хъсан адетрикай сад яз мел гъида. Виликдай чӀехибур кӀвалахдик квайла, бадейри гъвечӀидалай машгъуларай. Яшдин чӀехи аялар маса къугъунрал алахъдай. Месела, лахтир-лахтир, килиг кӀвал, абел-бели, бармакдик цивер кутун, кши-кши ва масабур. АкӀ-кӀелдин килар мадни мадни скадин сад, кӀасадин рикӀин туьх, чамбулдин хел, хелни Хамиса, Ибрагьимбег, 15. Зунни вунни юлдашар, каркундавай машмашар, машмашарни чкӀана, зунни вунни ккӀана. Эвеч-эвеч, зи рикӀ алай цӀуругъвеч, вечрен хвейи раб ава, раб захъ къаридиз гана, къариди заз тӀуру гана, тӀуру за вацӀук гана. Ма вац, ваз тиртӀа макӀа кьаначи, ма вукӀ, вукӀ тиртӀа рехи кӀевирдачи, ма рагъ, рагъ тиртӀа цифери кӀевирдачи, ма циф, циф тиртӀа гаруни чукурдачи, ма гар, гар атана, гар атана, тӀузу тӀучин къачуна. ТӀар вужар, кӀватӀи кӀватӀач, вуч герек я, тӀурни кӀватӀ, муькуь вуч я, ленгери аш, кӀвалах гуьздач, мажал авач, рекьин гуьздач, ажал авач. Раб, гъал, экеч-хкеч. Къугъун, къугъун, абел-бели. Абел-бели, сикӀ-мабели, са мурса къасери кӀар, унгла, мунгла, гвалари кацӀу. Абел-бели, сикӀ-мабели, са мурса къасери кӀар, унгла, мунгла, гвалари кацӀу. АкӀ-кӀелдин килар мадни мадни скадин сад, кӀасадин рикӀин туьх, чамбулдин хел, хелни Хамиса, Ибрагьимбег, 15. Бадейри гъвечӀи аялар машгъулардай. Чан бадедин вилини квез, бадедин чкӀез, бадеди квез ихьтин саламат хьайила. Чи халкьдихъ мецин эсерарни гзаф авайди я. Зани и гуьзел межлис акурла, ихьтин са мецин эсер фикирдиз атана. Хьана кьван, хьанач кьван са диде-буба. Ибурухъ аваз хьана пуд хва. Агакьна гадаяр картар хьиз, маса шегьерриз кар-кеспи жагъуриз физвай. Фидайла бубади лагьана: Чан хваяр, куьне са кар гъиле кьадайла, квевай эхирдал кьван кьилиз акъуд жедани жедачни фикирна я. Дидеди лагьана: Азиз балаяр, квез физвай сефер хийир хьуй. Куьн фидайла чи мулкунар, акъатдайла квел са булах гьалтда. Булахдин тӀвар Лезги булах, гуьзгуь булах я. А булахди вичел ва тӀалабай мурадар кьилиз акъудзавайди я. Куьне куьн фидайла куь мурадар тӀалабна, амай Абукевсердин ял дадмишна ала. Рухваяр балкӀанриз хъурай яна рекье гьатна, дере тӀана, тепе тӀана, и булахдал акъатна. Булахдал акъатайла, эвичӀна балкӀанрилай Лезги булах, гуьзгуь булах кхьенвай юкьван цӀел. Гадайри чпин мурадар тӀалабна. Исятда за Лезги булах, гуьзгуь булахдиз за кхьенвай и эсердиз ихьтин шикилни ава. Килиг, кӀел зи балайри булахдин тӀвар. Лезги булах, гуьзгуь булах. Булахдал гадайри лагьана, яд хъвана ва ибуру лагьана: Я Рабби, тӀалабай мурадар кьилиз акъатзавай, акъатун куьвай ятӀа и булахдин гьунарар. Булахди вичин къурумар хьиз стӀалар цӀавуз хкажна, ихьтин жаваб гана: Эй, кьегьал къагьриманар, зи гьунарар квелди ятӀа за лугьуда. Заз пуд хвал акахьзава: Ватан яд, чилин яд, чӀалан яд. Зи гьунарар гьа церинбур я. Тади чӀехи стхади ихьтин мурад тӀалабна: Лезги булах, гуьзгуь булах, закай Аллагьди ватан хьурай. Кьвед лагьай стхади тӀалабна: Лезги булах, гуьзгуь булах, закай Аллагь хайи чӀал хьурай. Пуд лагьай стхади тӀалабна: Лезги булах, гуьзгуь булах, закай бубайрин чил хьурай. Булахди ингье дагъларилай кьил къачуна, вичин лепеди сирнав гана, гадайрин мурадар кьилиз акъудиз, гьуьлерихъди, вацӀарихъди, Лезгистандин дагълариз, багълариз зверна. Ва рухваяр ватандал бахтлу яз яшамиш хьана. Квез ватан кӀан хьухь, зи балаяр, чӀал кӀан хьухь, зи балаяр, виридаз. Бахтлу хьурай, дуьнья ислягь хьуй, чӀехибурухъ яб акала вафалу хваяр, рушар хьуй квекай. И манийрин пашман сесер чи дагъларай куз-куз кьадай, гуьзел рушар хьана серсер, дерт дагълариз лугьуз шедай. Хандин багъдин юкьвал алай, юкьвал алай къизилдин гуьл. Хандин багъдин юкьвал алай, юкьвал алай къизилдин гуьл. Яраб бахтар ни пайнайтӀа, садаз гзаф, садаз тӀимил. Яраб бахтар ни пайнайтӀа, садаз гзаф, садаз тӀимил. Кьакьан дагъдиз экъечӀайла, гьавиз ава векьин къене. Кьакьан дагъдиз экъечӀайла, гьавиз ава векьин къене. Квез винелай шад аквамир, дерт ава зи рикӀин къене. Квез винелай шад аквамир, дерт ава зи рикӀин къене. Къе куьн вахар куьз акъвазна, дердерикай лагь, ханумар. Къе куьн вахар куьз акъвазна, дердерикай лагь, ханумар. ТакӀандаз фин вуч зулум я, зун кӀанидаз це залумар. ТакӀандаз фин вуч зулум я, зун кӀанидаз це залумар. Гъилихъ галай къизил тупӀал ам лишандал гъайиди я. Гъилихъ галай къизил тупӀал ам лишандал гъайиди я. Мубаракмир, азиз вахар, такӀан ярдиз гайиди я. Мубаракмир, азиз вахар, такӀан ярдиз гайиди я. Агъа багъдай вини багъдиз лув гуз тахьай. И дуьньядал кӀанид хьана, кьисмет тахьай рушар ава. И дуьньядал кӀанид хьана, кьисмет тахьай рушар ава. Ярна вегьей кӀамунал за, зи кӀвачин гел эцигдай туш. Ярна вегьей кӀамунал за, зи кӀвачин гел эцигдай туш. Хуьре кӀани яр ава заз, масадал вервецигдай туш. Хуьре кӀани яр ава заз, масадал вервецигдай туш. Яр я лугьуз кьуна за вун, кьуна за вун Макьар хуьряй. Яр я лугьуз кьуна за вун, кьуна за вун Макьар хуьряй. ЧӀуру дердер чанда тамир, кӀан я заз вун виридалай. ЧӀуру дердер чанда тамир, кӀан я заз вун виридалай. Гъилихъ галай къизилдин цӀам, къацу чӀурал ават хьана. Гъилихъ галай къизилдин цӀам, къацу чӀурал ават хьана. РикӀ алаз кьур чан кӀани яр, иблис хьана кьакьад хьана. РикӀ алаз кьур чан кӀани яр, иблис хьана кьакьад хьана. Уф, чан аман, чандиз дарман аман, бес мус хьурай вун чаз мугьман. Уф, чан аман, чандиз дарман аман, бес мус хьурай вун чаз мугьман. Лезги мани, лезги кьуьлер, лезги мелни, лезги мехъер, лезги адет, лезги тарих рикӀелай алудиз гьайиф. Чухсагъул атанвай мугьманриз, иштиракнавай аялриз, чи муаллимриз. Къуй квехъ чандин сагъвал, дуьньяда ислягьвал хьурай. Гьуьрметлу тамашачияр, хуьруьн зурба мярекат чи ватанэгьлияр Туьркияда яшамиш жезвай, и мярекатдиз талукьарнавай вакъиа кьилиз акъатнава ва чун рахазва и делегациядин, диаспорадин кьил Рамазан Кварах галаз, адаз Туьркияда Квар гьахьтин фамилия ава. Рамазан дах, квез хвашгелди сад лагьай сифте сефер, сифте нубатда. Квез гьикӀ акуна, куьн гьикӀ кьабулна, куьн са шумуд югъ я хтана Дагъустандиз, и ви бубайрин ватандиз, ви бубайрин несилри гьикӀ кьабулна, ваз гьикӀ акуна къенин мярекат? Гила чун форумдиз атана, квезни чизвай хьтин, жегьилрин форум ава Каспий шегьерда. Гьана чун форум кутахьайла, жуван миресрин патав атана. Хайи жуван миресри яшамиш жезвай хуьруьн гьава жигерриз ацӀурна за. Пара шад хьана, ина школада авур, аялри авур театр, манияр, пара шад хьана, хъсан акуна чаз, жуван адетар хуьн патал чазни энержи гана куьне. Чи аяларни ина кьулухъ, абурни иниз гъиз чаз фикир ава. Иншаллагь, алакъаяр ина кьулухъ чна вилик тухуда. Гьуьрметлу тамашачияр, чун таниш жезва цӀийи сифте сефер яз чи хуьруьз мугьман хьанвай чи ватанэгьлийрин, алай девирдин неведихъ галаз, тӀвар язва Ниязи. Ниязи стха, квез хвашгелди, куьн атуй, рагъ атуй, куь бубайрин чилел гьикӀ кьабулна, куь гьиссер гьихьтинбур я, сад лагьай сеферда лезги дувулрихъ галаз, пунарихъ галаз акахьун заз чиз ида, куь рикӀ, гьиссери ваз ацӀурзава. Зун сифте тӀвар лугьун, зун Нияз я, Туьркияда Балыкесир шегьерда яшамиш жезвайди. И чкадиз, Дагъустандиз, чи ата-бубайрин накьвариз къвез кӀанзавай тир, аял тирвиляй къвез кӀанзавай тир. За дахдиз лугьузва, зун гьаниз фида са къуз, зи уьмуьрда са къуз мугьакъакъ фида гьаниз. Гьа чкаяр аквада, гьа чкайрал чи мукьвабур жагъуриз хьана хьуй, жагъурда. Зун Туьркия девлетдин са система ава, гьа системадалди зи ата-бубаяр ина яшамиш хьанва, ина Туьркиядиз гуьч авунва, ата-бубайрин тӀварар чир хьанва. Гьабурун, зи ата-бубайрин, гьи хуьряй ятӀа, гьи миллетдикай ятӀа, гьабур чизвач. Гьам зи паталай, гьи тухумрай ятӀа чизвач, миллет чизва, гьи тухумрай ятӀа гьам чизвач. Гьам зи паталай иниз атайла, иниз къведалдилай вилик рикӀе са атӀанвал ава, кичӀевал ава. Зун гьаниз фейилахъди зи мукьвабур авач, зун нин патав фида, гьамиша гьабур дуьшуьнмиш жезва за. Иниз атайдалай кьулухъ акуна хьи, иер хьи, зи мугьманар, мукьвабур чизвач. Мугьман туш, мукьвабур чизвач. Вучиз лагьайтӀа, акуна хьи, ина авай лезгияр вирини зи мукьвабур. Гьелбетда. Заз гзаф шад хьана. Са гьафта я чна ина аваз, къе фидайвал Туьркиядиз, вахт ацӀанва. Беден, вужуд фидайвал я гьаниз, амма рикӀ инал акъвазвайди. Эн еке вахтунда, иншаллагь, аялрихъ галаз, жуван юлдашдихъ галаз иниз мад къведайвал я чна. За юлдашдихъ галаз машинда, вуч лугьузва? Машиндиз. Ва, машин туш, идаз вуч лугьузва? Телефон. Гьа, телефон, телефондал рахадалахъди, гьабуруз пакамахъ. Багъишламиша. Гьабурни шехьна, рахаз жедач. Ксурдиз герекмир. Сагърай, сагърай, заз аквазва куь рикӀ гьиссерив ацӀанва, гьуьрметлу тамашачияр, аквазва чи ата-бубайрин неве къе чи чилел, лезги чилел, чи вичин накьварал хтанва, адан рикӀ ацӀанва. Квез чна гьамиша буюр лугьузва, чна куь кьве гъилни ачухна куь кьабулда гьамиша. Ша илиф, сагърай, чан сагърай.